Merhaba arkadaşlar. Karakök Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'ndan sizlere bugün soru çözeceğiz. İlk testimiz doğal sayılar ve tam sayılar. Birinci sorumuzla başlayalım. ABC farklı rakamlarmış. Şimdi burada farklı rakamlar demesi önemlidir. Bu ifadenin en az değeri kaç olabilir diyor. Şimdi ben burada bir eksi ifadesi görüyorum. Bu eksi benim için, yani şuradaki eksi benim için bu ifadeyi azaltabilir. Ne verirsem? B'ye rakam olarak en büyük değeri verirsem. Peki rakam olarak en büyük değer kaç alır B? Baktığımızda 9 alacaktır. Buraya 9 verirsem bu ifade en az değere ulaşmış olur. Ne zaman ulaşmış olur? A ve C'nin en küçük aldığında ulaşmış olur. A en küçük 4 büyük olduğu için ona en küçük 0 diyeceğim. Diğerine de farklı rakam dediği için 1 demek zorunda kalacağım. Bu ifadeyi toparlarsak 7 ile 9'u çarptık. 63. Eksi de önünde var. Eksi 63. Artı 3 ile 1'i çarptık. 3. Sonuç olarak eksi 60 geldi. Doğru cevabımız D oldu. İkinci sorumuza bakalım. A, B, C farklı rakamlarmış yine. Buraya dikkat. A bölü B eşittir C imiş. Şimdi bu eşitlik yardımıyla biz sorularımızı çözeceğiz. Bu toplam değerin en fazla olabilmesini istiyor. Şimdi buranın en fazla olabilmesi için A'nın, B'nin ve C'nin en fazla değer alması gerekiyor. Ben rakam dediği için en fazla 9 alsın bakalım. O halde B 9'un bölenleri olarak 1, 3 ve 9 alacağına göre bakalım bu ifadeler sağlanacak mı? Farklı rakamlar kelimesine dikkat ediyoruz. 9 olursa A, B'ye 1 verdiğiniz zaman C'nin de 9 olduğunu görürsünüz. Ama benden istenilen farklı rakamlar. O halde ben 1'i kullanamadım. 3 verirsem B'ye 9'u 3'e bölersek 3 olur. Bu sefer B ile C aynı rakama sahip olur. Bunu da veremedim. 9 zaten veremem. A zaten 9'du. İkisi de bir A ve B birbirine eşit olur. O halde 9'u da veremedim. Dolayısıyla A'nın 9 olduğu durumu elemek zorunda kalırım. Çünkü onu kullanamıyorum hiçbir şekilde. Bir sonraki 8 rakamını veririm. A için bakalım bu sağlayacak mı? Şimdi A'ya 8 verirsek B'nin ve C'nin en büyük olmasını istedik. Yalnız B'ye 1 veremem. Çünkü A ile C de birbirine eşit olur 1 verdiğim zaman. O halde ben B'ye en küçük 2 vereyim ki C'yi büyüteyim. C kaç olur? 4 olur bu durumda. Bu durumda arkadaşlar bunlar benim için en fazla olacaktır değerler. Toplarsanız burayı da sonuç olarak 14 ifadesine ulaşırsınız. Gelelim 3. soruya. Sayma sayıları ard arda 1'den 64'e kadar sıralamışlar bu şekilde. Bunun diyor baştan 64. rakamı kaç olur diyor. Şimdi bakalım 1'den 9'a kadar kaç tane rakamımız var? 9 tane değil mi? Toplamda 9 tane rakam kullanılıyor. Devam edelim. 10, 11, 19'a kadar kaç tane rakam kullanıyoruz? 2 basamaklı olduğu için her bir terimde toplamda 10 tane vardır. 2 ile çarparsanız 2 basamaklı olduğu için 20 tane rakam kullanmış oluruz bu sıra için. 20, 21, 22, 29'a kadar yine devam ediyorum. Yine 20 tane kullandım. Toplamda kullandığım 49 tane oldu. Şimdi bir 20 daha kullanırsam 69 olacak ama baştan 64. rakam istiyor. O halde ben bir 30'larda bir durayım. Devam edelim. 30. 49 tane rakam kullandık. 2 tane daha kullandık. Ne geldi buradan? 51 geldi. 49, 50, 51 rakam kullandık şu an. Şu an 31 ile beraber 53 rakam kullandık. 32 ile beraber 55 rakam kullandık. Devam ediyorum. 2 rakam daha kullandık. 57. 2 rakam daha kullandık. 59. 61. 2 tane daha kullandık. 63. O halde 64. rakam 37 olan baştan 64. rakamımız buraya denk gelmiyor. Yani 3 benim için doğru cevap olur. Gelelim 4. soruya.
X, Y birer rakammış. Farklı dememiş. Dikkat edin. 91x artı 9y artı z eşittir 298'miş. Bu sefer toplam x, y, z'yi soruyorlar. Şimdi burada arkadaşlar şu 298'i bir defa küçültelim. Mesela 91'e en büyük olduğu için x'e bir 9 desek mesela verebilir miyiz? Tabii daha büyük değerler gelir. 9 olmadı. Yani 298'e yaklaşık olarak ne verebilirim ben? Yaklaşık olarak 3 verebilirim herhalde, değil mi? 91 ile 3'ü çarptığımız zaman 273 olacak. Karşıya atarsak 9y artı z 25 mi oldu? Değil mi? En fazla demek ki x'e 3 değerimizi verebildik. Sonrasında 9y artı z 25 ise 25'e yakın olarak kaç verebiliriz buraya? 9 kere 2 18'den, değil mi? 3 veremem, 27 olur. 25 olmayacağı için eksi bir sayı gelir. Rakam olacak hepsi. O halde y'ye de 2 dedim. Karşı aldım. 25'ten 18 çıktı. Geriye 7 kaldı. Demek ki toplamda 7, 2 daha 9, 3 daha 12 değerine sahip olur bunların toplamları. Gelelim 5. sorumuza. A ve B birer rakam yine. 2A eşittir 3 5'ti. Veriliyor bu sefer. 5A artı B'nin alabileceği en büyük değeri soruyorlar. Şimdi burada yine aynı mantık. A'nın ve B'nin en fazla değeri alması lazım ki toplam değer fazla olsun. O halde bakalım. Yine bunlar da birer rakam. Bunları göz ardı etmiyoruz. 2A eşittir 3B'yi buraya alalım. Bu 3'ün bir katı olacaktır. Bu da 2'nin bir katı olacaktır. Şimdi rakam dediği için en fazla alacak bu arada. En fazla ne alabilir A değeri? 3'ün bir katı olarak kaç alabilir? 9 mu alabilir? Evet. 2'nin bir katı olarak K'ya 3 demiş olduk. Dolayısıyla bu da ne almış olur? 6 almış olur. A 9, B de 6 almış olarak en büyük. Yerine de yazarsınız burada. 5 çarpı 9 artı 6'dan toplamda 51 değerine ulaşmış oluruz. Gelelim 6. soruya. A ve B birer doğal sayı. A çarpı B 36'ymış. Buna göre A artı B'nin en çok alabileceği değeri soruyorlar. Yine benzer mantıkla çarpım değerini verdiyse bize A'nın ve B'nin birbirine en uzak olsun ki toplam değerimiz en fazla olsun. Çarpımları 36 olan ve birbirine en uzak olan hangi sayıları verebilirim? 1 ile başlarsak ne gelir diğerine? 36 gelir. Doğal sayı olduğu için sıkıntı yok. Bunları verdim. En fazla o zaman 1 ve 36 alır. Toplam olarak da 37 gelmiş olur. Doğru seçeneğimiz E oldu. Evet, 7. sorumuzla devam ediyoruz. Şurayı biraz daha büyütelim. Şimdi x, y ve x, y elemanıdır z, yani tam sayılarınmış. A, B elemanıdır, doğal sayılarınmış. X ve y'yi tam sayılardan seçeceğiz. A'yı ve B'yi doğal sayılardan seçeceğiz. Buraya dikkat. X çarpı y 24'e eşitmiş. A çarpı B yine 24'e eşitmiş. Şimdi buradaki toplam değerin en az olmasını soruyorlar. Hangisi olabilir diyorlar. Burada bakalım değer vereceğiz yine. Yalnız x ve y'yi nereden seçeceğim ben? Tam sayılardan. Tam sayılardan seçtiğime göre, en az istediğine göre negatiflerden seçmem lazım. Ne demiştik? Birbirine en uzak olması gerekiyor toplam değerlerin en az olabilmesi için. O halde birine eksi 1 derim. Birine de eksi 24 derim. En uzak. Bunları x ve y'yi bunlara verebilirim. X ve y'yi bulduk. Toplam değerimiz en az olsun. Gelelim A ve B için değer vermeye. 24 diyor, çarpımları 24'müş. Toplamların en az olabilmesi için neydi? Birbirlerine en yakın değerleri alabilmesi lazım. O halde 24'ün çarpanları en yakın olarak 4, 6 var. Birbirlerine en yakın olarak. Ben de bunları seçebilirim. Dolayısıyla bunların 4'ünün toplamından da bize ne gelecektir? Eksi 15 gelecektir. Doğru seçeneğimiz A oldu. Gelelim 8. sorumuza.
A, B, C tam sayıların elemanı olmak üzere hangisi diyor negatif olabilir diyor. Şimdi bu ifadelerde bakın arkadaşlar, şıklara bakacak olursak hepsi çift kuvvet değil mi? Çift kuvvet, çift kuvvet, çift, çift, çift. Şurada bir negatif, tek kuvvet var. O halde şunu söyleyebilirim ben. Bütün çift kuvvet olan sayıların sonucu pozitiftir. Yani sıfırdan büyüktür bunlar. Bunlar sıfırdan büyüktür kesinlikle. Çünkü kuvvetleri çifttir. Ama B seçeneği için aynı şeyi söyleyemeyebiliriz. Sıfır da olabilir, negatif de olabilir. Tabii ki de artı da olabilir. 3 durumda söz konusudur B için. O halde negatif olabilir şıkkı B şıkkında mevcuttur. Gelelim 9. sorumuza. A küçüktür, B küçüktür, C olmak üzere A, B, C ardışık doğal sayılarmış. Buna göre diyor hangisi daima çift sayıdır? Şimdi bu daima kelimelerinde mutlaka dikkatli davranmak lazım. Tabii ki değerler vererek de sağlanır ama yani olmayan durumları da göz ardı etmemelisiniz. Yani onu bilemezsiniz. Mesela tüm değerleri sağladığı zaman hepsi uyum sağlayabilir ama bir tanesi bozar. Onu da bulamazsak o zaman o şıkkı elemek zorunda kalmış olursunuz. Yani o yüzden dikkatli okumak gerekiyor. Ne yapmak lazım? Şıkları ilk önce bir anlamak lazım. Mesela A şıkkında A eksi B'yi söylemiş. Artı C. Ben biliyorum ki ardışık doğal sayılar teker teker gideceği için aralarında artı 1 artı 1 gidecektir. Yani birer birer gidecektir. Mesela B eksi C demiş bu B şıkkında. C şıkkında C eksi A demiş. Bunlardan faydalanabilirim. Yani sayılar mevcut çıkacaktır. Bilinen sayılar oluşuyor. Buralardan faydalanabilirim mesela. Şimdi A eksi B değerimiz A şıkkına bakıyoruz. A eksi B dediğimiz değer nedir? Eksi 1'dir değil mi? Artı C geldi. Düzenlerseniz. Ben C'nin istediğim değeri verebilirim ben burada değil mi? Ne verebilirim mesela C'ye? C'ye diyeyim ki 5 ile başlasam C için 5 desem 4 olur. 6 desem 5 olur. O halde daima çifttir demesi yanlış olur bunun için. B şıkkına bakalım. B'den C'yi çıkartmışlar. Bu sefer yine aynı mantık. Eksi 1. Eksi 1 ile de A'yı çarparsak eksi A. A'nın farklı değerlerine göre bu ifade de yine teklik ve çiftliğe göre değişecektir. B'de olmadı. C'ye bakalım. C'den A'yı çıkartalım. C dediğimiz kısım mesela 1, 2, 3 desek buraya atıyorum. C'den A'yı çıkarttığınız zaman her halükarda buranın sonucu 2 gelecektir. Yani 3'ten 1'i çıkar. İstersen 3, 4, 5 de yine hep 2 gelecektir. 2 üzeri B de her zaman ve her zaman nedir arkadaşlar? 2'nin kuvvetleri olduğu için çifttir. Sonuç olarak her zaman bunun sonucu çift gelecektir. Yani B isterse 1 olsun, isterse 2 olsun, isterse 3 olsun. Sonuç olarak hep çift bir sayı gelecektir. C şıkkından. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C oldu. Diğerlerine zaten bakmaya da gerek kalmadı. Bu şekilde mantıklı yollarla ilerlerseniz daha sağlıklı ilerlemiş olursunuz. Tabii ki değerler de verilebilir dediğim gibi. Ama biraz da sakıncalı olabilir. Gelelim 10. soruya. X ve Y farklı rakamlardır. X, Y 2 basamaklı sayısı ile Y, X 2 basamaklı sayısının farkı daima bir doğal sayının küpü ise diyor. Şimdi ben bu ifadeyi bir düzenleyeyim. Bakalım. Nasıl yapalım? X, Y bu Y ve Y, X olsun. Değil mi? Farkı bir doğal sayının küpüymüş. O doğal sayıda biz A diyelim. A'nın küpü olsun. Sol taraf. Tamam, buraya kadar yaptık. Bu şartı sağlayan sayıların en büyüğünü soruyor. Şimdi şurası benim için 2 basamaklı bir sayıysa burayı bir düzenleyelim, çözümleyelim bakalım. 10 tane x burada var. 1 tane de x burada var. Çıkartırsanız 9 tane x gelir. Y için de aynı şey söz konusu. 9x eksi y olacaktır. A küp. Şimdi bakalım. A'nın küpü olacak şekilde bakın ne verebilirim mesela buraya? 9 çarpı 3 desek. Değil mi? En yakın olarak. 3'ün küpünden 27 gelecektir. O halde demek ki 0 da verebilirsiniz. Aynı şey söz konusudur. Ama en büyüğünü istediği için farklı rakamlar olacak.
Buraya da dikkat edelim. Farklı rakamlar dediği için 0 orada olmayacaktır. 0 verebilirsiniz dedim ama farklı rakamlar dediği için 0'ı almayacağız arkadaşlar. O halde benim için x eksi y eşittir 3 eşitliği geçerlidir. Birincisine ne demem lazım bu durumda? Büyük olarak mesela 9 desem diğeri 6 olacaktır fark olarak. Demek ki sayılarımız x, y'ye bakarsak en büyüğü 96 olmuş olacaktır. Gelelim 11. soruya. N ve M tam sayılardır diyor. Buraya yine dikkat ederek soruyu çözeceksiniz. 3N artı 1 tek ise hemen şuraya alalım. 3N artı 1 tekmiş. Düzenleyelim burayı. Burası nedir? Tektir. 3N o zaman ne olacaktır? Çiftle tekin toplamından ancak tek gelecektir. O halde 3N tektir. N için ne söylerim ben? Çift ise, 3N çift ise kesinlikle içeride bir tane çift olmalı. O da N'nin çift olduğu durumdur. N'yi buldum çift. M için bakalım. 5M eksi 2 çift ise diyor. Şimdi 2 çifttir. 5M de çift olmak zorunda. Çiftten çifti çıkarttığım zaman çift bir sayı elde ederim. M çift ise 5M çift ise M'nin ne olması gerekiyor arkadaşlar? Yine çift bir sayı olması lazım. O halde gördüğünüz gibi M çift, N de çifttir. Kesinlikle doğru olan şıkkımıza bakalım. İncelersek şıkları N artı M tek sayıdır diyor. Hayır. N artı M kesinlikle çift sayıdır. 2N artı M tek sayıdır diyor. 2N çift bir sayıdır. M de çift bir sayı. Toplarsanız yine çift bir sayı gelir. Olmadı. N üzeri M çift sayıdır diyor. Baktığınız zaman N'yi bakın. N çift bir sayı. M de çift sayı. Ama M'nin 0 olduğu durumda bu çiftlik değişecektir. Ne olacaktır? Tek olacaktır. O halde C şıkkını da elemiş olduk. Yine benzer biçimde N'nin 0 olduğu durumda bu sayı tek olacaktır. O halde bu şıkkımızı da kesinlikle elemiş olduk. 2N eksi M'ye bakalım çift sayı mıdır? 2N çift bir sayıdır. M de çift bir sayıdır. Çiftten çifti çıkartırsınız. Sonuç olarak yine çift bir sayı elde etmiş olursunuz. Doğru seçeneğimiz E oldu. Son sorumuza bakalım. 12. sorumuz. A, B, C tam sayıymış. A çarpı B artı 5 bölü C eşittir 8'miş. Kesinlikle doğrudur diyor. Şu ifadeyi gelin bir düzenleyelim. A çarpı B artı 5 eşittir 8C. İki tarafı C ile çarptım. Şimdi burada şıklarda yine teklik çiftlikten bahsediyor. O halde biz de bu ifadeyi teklik çiftliğe göre düzenleyelim. 8C nedir? Çift bir sayıdır. Ama C'nin tekliği ya da çiftliği hakkında yorum yapamam. Çünkü orada verdiğim değerlere göre değişecektir. Yani sonuç yine çift bir sayıdır. İstersen C'ye 1 de istersen 2 de yine de çift bir sayı gelecektir. C'nin kesinliği hakkında yorum yapamıyorum. O halde C'leri bir defa eleyebilirsiniz direkt. Bakın 5 tek bir sayıdır. Çift bir sayı olması için A çarpı B'nin ne olması gerekir? Tekle teki topladığınız zaman ancak çift bir sayı elde edersiniz. A çarpı B tek ise o zaman A'nın ne olması gerekir? İkisinin de tekle tekin çarpımı ancak tek bir sayı gelecektir. Çift olursa o halde sonuç yine çift olacaktır. Demek ki A kesinlikle tek olmalı. B de kesinlikle tek olmalı demek kesinlik arz edecektir. C hakkında yorum yapamıyorum dediğim gibi. Doğru seçeneğimiz D şıkkıdır.